اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك واشرف وكرم وعظم على من أرسلته رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين وشفيعا للمذنبين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis ini untuk sama-sama kita menunaikan kewajiban, yaitu menuntut ilmu agama dengan niat mengharapkan ridha Allah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Halaman 69 paling tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang syarat-syarat dalam membaca surah Al-Fatihah dalam sembahyang. Syarat yang ketiga, memelihara huruf-hurufnya, tasydid-tasydidnya dan makhrajnya. Jadi kita waktu membaca surah Fatihah itu hurufnya, bahasa kitanya bujur-bujur membacanya, dibaca barataan, wajib dibaca barataan hurufnya itu. Sebuting aja tertinggal hurufnya, nah kada cukup syarat, kada sah bacaannya. Mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Nah itu berapakah jumlah hurufnya lah. Nah itu setiap huruf-hurufnya itu dibaca. Ini ada orang membaca Fatihah tuh timbul tinggalan aja. Contohnya banglah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka waladdallin. Ujung-ujungnya waladdallin ketinggalan timbul tuh. Nah itu amun di dalam sembahyang kada sah sembahyangnya kayak itu. Amun di luar sembahyang bang, ada bujur aja bacaannya kayak itu. Nah jadi setiap huruf itu dibaca. Taati memelihara huruf-hurufnya. Tasydid-tasydidnya. Nah, ini ada huruf nampak tasydid. Contohnya Bismillah. Nah, Allahnya tasydid ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ra-nya bertasydid. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin itu kita biasa membaca bertasydid nang kada karasaan itu biasanya kada sebagian orang sebagian di kalimat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya-nya orang bertasydid tuh. Jangan membaca Iyyaka na'budu wa salah bacaan gitu. Jadi iya-nya bertasydid itu ditekan ya Allah. Soalnya bila membaca
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, berubah maknanya. Berubah maknanya. Nah, asalnya kayak ini kan bujurnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, ianya bertasydid, itu maknanya hanya kepada Engkau ya Allah na'budu, kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau ya Allah kami meminta. Nah itu maknanya kayak itu asalnya. Tapi kalau kada bertasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya iyyaka kada bertasyydidnya, itu maknanya dhawus syamsi, artinya sinar matahari. Lawai kini membaca iyyaka na'budu, hanya kepada sinar matahari kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada sinar matahari kami meminta. Kapirang menyembah sinar matahari, meminta kepada sinar matahari, itu meminta kepada selain Allah, menyembah kepada selain Allah, itu kafir. Nah, jadi tasydidnya itu dipelihara, dipakai, dibaca, ya Allah. Nah, sebab Muhammad pun orang baca jenengan Muhammad ya, kada Muhammad kada Allah. Muhammad ya, kada Muhammad. maksudnya huruf dal itu digantinya huruf ta lah. Nggih. Bisa juga itu Sama Kak. ya Allah. maksudnya nang batas itu mem ya Allah. Nggih. Memnya tuh Muhammad, huruf dal ujungnya ada nang huruf ta tuh Muhammad. Nah jadi ta. Muhammad. Kada bujur bang hurufnya ya Allah. Itu biasanya dalam tahiyat leh, baca salawat itu dalam tahiyat leh. Tahiyat itu wajib juga. Jadi Digampang aja ya Allah. setiap hurufnya itu ujur-ujur juga membaca. Yang nyatanya lu tahiyat akhir wajib. Kena ada kita bicara masalah tahiyat. Dan makhrajnya tempat keluar hurufnya, tempat keluar huruf. Misalnya huruf ba di bibir ya Allah lah. Artinya adalah belajarlah tajwid, belajar makharijul huruf, tempat keluar huruf, cara mengucapkannya kita belajar juga gitu nah. Belajar lawan guru tajwid misalnya. Amun sudah belajar tatap jona kayak itu juga. Iya kan Bapak ya sudah. Ini nang ditiwas tuh lah orang tuh salah bacaan karena kada belajar. Nah itu nang ditiwas, nang kada dimaafkan. Tapi kalau sudah tuhuk, sudah belajar nih, sudah tuhuk, sudah belajar, contohnya mau mengucapkan huruf ro, maksudnya huruf ro, ya bakal tetap huruf ro aja. Tuhuk udah belajar 20 tahun dah tetap juga itu. Kan ada juga dia ulama-ulama besar itu kan ada juga nang kada kau nyambut huruf ro itu ada juga. Tapi orang awam biasa aja pasti menyebut huruf ro. Jadi orang tuh kalau menyebut huruf ro memang tuh mahdul minnah namanya, semata-mata anugerah dari Allah. Semata-mata anugerah dari Allah. Tapi ada juga orang nih asalnya kan bisa nyebut huruf ro, cuman karenanya berlatih terus sambil minta lawan Tuhan nih, akhirnya kawa akhirnya. Nah, jadi nang kada dimaafkan tuh kada belajar, akhirnya seadanya membaca. Nah itu kada dimaafkan. Nang nyatanya dulu bacaan nang wajib dalam sembahyang dulu belajar hurufnya. Aku aja hendak belajar Quran sebagian kada ada waktunya. Fatihah barang dulu misalnya belajar ya Allah. Maksud belajar itu datangi misalnya siapa kah nang guru-guru nang kori-kori berduaan aja, tolong pang jaga akan bacaan ulun ini bujur lah. Nah kita lalu baca aja di hadapan sidin ya Allah.
Nah, sidin menjagakan kayak ini gitu ya. Itu salah kayak ini bujurnya. Nah, bisa nggak itu? Ya, bisa nggak itu? Kemudian yang keempat, bahari waktu ulun bang lah, waktu zaman ulun itu ulun lulus Darussalam itu tahun 2006 2007 kalau nggak salah lah. Jadi di zaman ulun itu di tahfiz guru Wildan itu si bila lulusan Darussalam itu kasih tuan biar ini diarahkan ke situ napa membujurakan bacaan Fatihah. Membujurakan bacaan Fatihah biar kada sekali aja tuntung ada berapa kali biar ulun berbulan-bulan ke situ. Nang bebuhan kelas 3 kuliah nih ke situan. Ada gurunya lain guru dan lain anak buah sidin. Berapa kali pertemuan ulun wancak tuh. Ngajar guru Hamdan ya lah guru Hamdan ya. Ya banyak gurunya. Banyak. Itu mungkin angkatan pertama kalau murid-murid guru dan mengajar di tahfiz itu. Nah itu yang membujurkan bacaan Fatihah kami nih. Sampai berapa kali pertemuan kena pas terakhirnya nyari guru Wildan biar itu diijazahkan ulun sayangnya biar lah pas terakhirnya tuh kada ada lagi di Martapura. Kenapa? Sudah beli kampung hendak ke Martapura pulang duitnya kada ada, ongkosnya kada ada. Nah jadi ulun alhamdulillah nang melewat nang murid sidin tuh alhamdulillah sudah selesai. Cuman yang terakhirnya lawan guru Wildan itu belum kada turun. Nah, jadi kada nang ajis tukum to kok aku jasakan John dari nang bepicik tuh yang lawan murid sidin dulu. Lawan murid sidin bepicik nang bawa kali nang kita nih bilang padahal ini salah bujunya kayak ini ya. Nah, sifat-sifat hurufnya, makhrijul hurufnya. Nah, pas sudah lulus itu hanya kita terakhir lawan pimpinan tahfiz yaitu Guru Wildan. Nah, pas terakhirnya tuh ulun kada umpat tam. Sudah beli kampung dah ulun. Hendak tolak ke Martapura duitnya kada ada. Nah, jadi belajar ya kalau cara-cara mengucapkan hurufnya. Mun kada kau Qur'anan barang Fatihah barangnya. Kemudian yang keempat, mendengari oleh telinga kita nang membaca nih, kita membacakan telinga kita akan bacaan Fatihahnya seorang juga karena ia Fatihah termasuk rukun qauli maksudnya rukun bacaan, rukun yang dibaca oleh muntung. Nah jadi bila kita membaca surah Fatihah dalam sembahyang itu wajib kedengaran bacaan kita oleh telinga kita sendiri lah, bukan telinga orang, oleh telinga kita sendiri setiap hurufnya itu. Karena itu rukun qauli, rukun bacaan yang wajib didengar oleh telinga kita. Kalau kita telinganya kada tutulian, telinga kita sehat aja, atau harinya kada hujan, mun hari hujan mengguruh lo kada kon dengar tuh, itu ada uzur. Atau orang kada abut, kemudian sembahyang di tengah pasar, abut pun orang berucau, kada mendengar misalnya bacaan kita nih oleh telinga kita, itu kada apa-apa tuh. Tapi kalau di padang sunyi kayak ini nah ya kalau orang aja kada abut nih, nah itu wajib didengar oleh telinga kita membaca nih. Jangan sekadar bakarimot aja montong tapi kada bersuara. Ya harus di. Kadang dengaran tuh kayak apa ya? Kada sah bacaan Fatihahnya. Banyak guru yang itu banyak belajar. Ya, makanya belajar. Makanya kita wajib belajar supaya tahu, supaya membujurakan ibadah kita. Pokoknya lah apa aja tuh bila kada ilmu, dia bisa salah itu kan. Apa aja bila ada ilmu, makan sate aja bila ada ilmu biar salah. Aja. Wah, itu tuh cocok rokongan nih orang kayak ini nah caranya. Makan sate itu kayak ini. Nah, apa kan lagi kita beribadah nih harus berilmu. Nah, berilmu. Mau kada tahu betakon. Nah, jadi
ibadah itu bila kada ilmu banyak salahnya gitu nah. Mun salah kita juga nah ruginya ada terima Tuhan. Nah, walaupun suara kita suara berbisik ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah tuh suara juga nanya asal ada suara berbisik ya suara keluar kan. Nah, yang penting ada suaranya didengar oleh telinga kita. Karenanya termasuk rukun bacaan. Kelima, dengan bahasa Arab. Nah, hafal ya Allah barataan nih ya Allah lawan Fatihah nih hafal aja. Alhamdulillah. Lawas sudah ya Allah kita nih jadi orang Islam. Dengan bahasa Arab tidak boleh terjemahnya sekalipun tidak paham maknanya. Kita membaca dengan bahasa Arab walaupun kita kada paham maknanya. Sah aja bacaan kita. Kita baca Fatihah mulai bismillah sampai waladhdallin walaupun kita kada paham maknanya tuh nah, terjemahnya tuh kada paham, sah aja bacaan kita. Nah, jangan kita kada pakai bahasa Arab, harus pakai bahasa Arab. Tidak boleh terjemahnya. Kemudian 6, jangan menghalat bacaan dengan bacaan yang tidak ada hubungan dengan sembahyang. Contohnya kayak kemarin contohnya Allah apa kita haratan baca Fatihah soalnya kita wahin kalau kita mengucap alhamdulillah ya Allah. Nah itu jangan, bila kita wahin aja. Tidak usah kita mengucap alhamdulillah. Itu mengucap alhamdulillah itu di luar sembahyang aja. Kalau pena memutus mualat kemarin. Nah. Ulang. Saat kada batal bang sembahyangnya. Cuman Fatihahnya aja nang batal. Jadi diulang aja. Membatalkan mualat. Itu mualat kemarin kan. Memutus mualat itu. Jadi diulang Fatihahnya mulai bismillahirrahmanirrahim. Seandainya terbaca alhamdulillah wahid atau ucap alhamdulillah misalnya. 7, membaca seluruh Fatihah termasuk basmalah. Nah, itu berapa ayat ya? 7 kayak bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina. Ya itu ya ayat juga. Kalau kita mazhab Imam Syafi'i itu bismillahirrahmanirrahim termasuk surah Fatihah. Dalam mazhab kita bila kada membaca bismillahirrahmanirrahim kada sah. Kecuali dalam mazhab Imam siapa itulah Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal itu. Nang kada bismillah itu. Langsung alhamdulillahirabbil alamin. Nah, jadi itu mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Adapun amin itu sunat aja. Ada wajib. 8, membacanya waktu berdiri pada salat fardu. Maka tidak sah bila membaca sebagian huruf-huruf Fatihah beserta waktu ruku' atau bangkit hendak berdiri. Jadi mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin itu posisinya kita berdiri tuh Pak. Jangan kayak ini. Contohnya tadi belum tuntung Fatihah rukuk dah. Contohnya misalnya di rakaat terakhir sembahyang zuhur. Wailul maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah itu belum lagi tuntung waladdallin sudah rukuk. Nah itu kan ada sah bacaan Fatihahnya. Ya waladdallin hanya rukuk ya Allah nih wailul maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah Allahu akbarnya mana? Nah itu kada serat kada mulai awal sampai akhir berdiri namanya baca Fatihah. Atau bisa juga orang nih di rakaat ketiga hendak ke rakaat keempat misalnya imba sujud sama diri
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, belum lagi berdiri tegak sudah membaca Fatihah. Nah, ada sah juga Fatihahnya. Yuk berdiri dulu. Tegak hanya membaca Fatihah. Sedangkan kita membaca ayat kan kada bagus juga nang kita misalnya membaca ayat lah, anggaplah di 2 rakaat pertama kan kita membaca ayat sesudah Fatihah. Apalagi di imam lakum dinukum waliyadin. Nah, belum lagi tuntung baca surah sudah ruko itu kan kada pas juga. Apalagi membaca Fatihah. Belum lagi nang tuntung ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, itu kada berdiri posisinya sampai tuntung baca Fatihah. Nah, itu jangan gitu. Jangan, kada sah anunya. Bon. Yang korupsi ala. Ya, ayo kalau Biar guru menyuntan sembahyang bayi atau kalau guru. Yang nyatanya adalah korupsi itu bila kada bertumak ninah. Iya. Itu korupsi. Ada sahabat Nabi nih batakon orang sahabat Nabi nih ditakuti Nabi, tapi Nabi ini tahu cuma kita mau uji sahabat. Tahukah kalian orang yang paling pencuri di antara pencuri, orang paling maling? Jadi jar sahabat kada tahu kami. Jadi ujar Rasulullah orang yang paling jadi maling itu ialah mencuri dalam sholatnya. Tambah bingung sahabat, kok dalam sholat mencuri? Kayak ini kah gambarannya? Orang sembayangan juga pas batal ambil sandal orang. Itu kah? Kada. Jar Nabi itu orang yang mencuri atau korupsi bahasa kitanya dalam sholatnya, orang yang tidak menyempurnakan rukuknya, tidak menyempurnakan i'tidalnya dan sujudnya. Artinya rukuk kada bertumakninah. Seharusnya kan bertumakninah tuh. Cuman dihilangkannya, dicurinya tumakninah tuh. Makanya itu pencuri atau korupsi. Atau i'tidal kada bertumakninah. Nah, atau sujud kada bertumakninah, itu pencuri dalam salatnya. Nah, itu. Ada juga korupsi lah. Nah, dalam salat nih. Ya kada bertumakninah. Jadi bila kita melihat orang tah sembahyang kada bertumakninah, wajib kita jarna yang mungkar jar. Maksudnya menagur. Walaupun misalnya kan itu batal tuh sembahyangnya tuh bila orang tuh kada bertumakninah. Jadi kata apa Pak? Kita tagur. Hei, sembahyang biang kada bujur kada bertumakninah. Oh, inilah kira-kira kayak gitu. Pertama di masjid misalnya esok Jumat nih ada orang menyunat makanya kita bila ke masjid gitu jangan melihati orang bila kita melihati orang melihat orang tuh salah wajib kita menegur jar tapi amun kita kada tahu kita kada usah melihati orang kita kada ada kewajiban menegur kita kada tahu tapi amun kita melihat di depan mata kita. Nah ya makanya kita bila ke masjid dan banyak orang semuanya kada usah kita gagawi amun kita aja kada usah melihat amun orang melihat amun orang kita pas orang luput gaweannya resikonya apa harus menegur nah jadi ada juga kemungkaran yang terjadi dalam masjid dilanggar apa orang sembahyang kada bertumakninah. Nah biasanya sembahyang kada bertumakninah ini sembahyang sorongan kada berilmu. Tapi kalau berjamaah ngikuti imamnya bertumakninah, insyaallah makmumnya 4 juga bertumakninah. Gitu. Nang nyata dulu di rumah kita adalah misalnya bini kita lihati kayak apa sembahyangnya bertumakninah kada. Nyaman aja kalau menagur bini, namanya bini menagur laki, nyaman aja menagur ya Allah. Misalnya anak, misalnya kita badahi supaya bertumakninah. Nah, 9. Jangan mengganti satu lafaznya dengan lafaz yang lainnya. Termasuk kayak kalau jual huruf-hurufnya. Huruf H jangan ganti dengan kho ya Allah. Apalagi ianya alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah namanya ya Allah. Nah, tapi aku sudah belajar yoyo puluhan tahun kada maujud.
tersambut ha tuh tersambut kho aja ya dimaafkan sudah. Ya sudah belajar sudah. Para awal juga sudah misalnya. Nah, cuman nang si mun orang kayak itu tuh karawa jadi imam bang. Ummi namanya tuh. Ummi itu orang yang tidak fasih mengucapkan huruf-huruf. Nah, kada saham jadi imam apabila nang makmumnya ini qori. Nah, kecuali misalnya kayak inilah. Nang bini qori bahkan qoriah nang bini nih fasih. Nang laki Ar-Rahmanir Rahim bekalere roknya misalnya tuh. Binilah nang jadi imam. Kada mau tetap laki juga. Lakinya sah jadi imam. Mau imami bininya walaupun bininya hafal Quran. Fasih bacaan. Kada mau bininya yang jadi imam, lakinya jadi makmum kada mau. Tetap si lakinya yang jadi imam. Makmumnya bininya. Nah, cuman mungkin inya kalau ma imami nang binian aja atau ma imami nang bubuhan bakal ada berataan misalnya. Tapi kalau ma imami orang nang fasih, nah inya ada sah. Nang ummi itu ada ummi itu orang yang ada fasih mengucapkan huruf-huruf. Kada sah jadi imam bagi si qori. Nah, qori itu orang yang fasih. Iya maksudnya makmumnya kada sah juga ngikut yang si si imam yang yang nih kalau makmumnya itu qori lah. Kalau makmumnya tuh kalere juga ya sah aja. Tapi kalau makmumnya ini qori orang yang fasih mengucapkan huruf-huruf, sakanya imamnya ini ummi kada fasih mengucapkan huruf ini kada sah ngikut. Jadi kalau misalnya tuh memperhatikan lah itu. Kada ngikut Makanya imam tuh harus dipilih nang fasih supaya orang aman. Nang ummi kau ngikut juga, nang qori kau ngikut juga. Makanya nang jadi imam ini harus qori dipilih. Nah, misalnya dia langgar di situ, itu nazirnya, penitianya tuh memikirkan tak? Memilih nang fasih aja nang jadi imam. Masalah suara tuh lah kada nomor 3 suara tuh. Yang penting fasih. Masalah lagu itu nomor 4 nih tuh. Yang penting fasih bacaannya dia suara bagus, tapi iramanya bagus ya Allah. Tapi lagunya bagus tapi bacaannya luput. Kasih juga. Biar orang nih kada balagu-lagu, biar suaranya standar aja, cuman pasti bacaannya. Nah, itu nang diutamakan. Daripada balagu-lagu bagus suaranya tapi nya bakal mesti minta maaf ya. Minta maaf ya jar panitia nih. Diganti ya. Nah, kayak itu. Perhatian, membaca Al-Quran hukumnya sunnah. Kita membaca Quran kan sunnah. Tapi kalau dalam sembahyang baca Fatihah wajib ya Allah. Nah, tetapi contoh misalnya kita membaca Quran kayak biasa kan tadarusan ya kalau atau membaca Yasin, itu kan sunnah tah. Nah, tetapi membacanya dengan benar bertajwid hukumnya wajib. Man lam yujawwidil Quran fahuwa athimun. Siapa nang kada bertajwid baca Quran berdosa. Jangan. Nah, baca Quran sunat. Kita sunat tadarusan lagi nih. Nah, bulan Ramadan nih. Cuman membacanya bertajwid tuh hukumnya wajib. Maka wajib bagi orang Islam, baik laki-laki maupun perempuan, laki-laki kah bini-bini kah, wajib napa? Mempelajari ilmu tajwid. Arti tajwid itu kan membaguskan bacaan. Jawwada yujawwidu tajwidan, membaguskan bacaan. Mempelajari ilmu tajwid, cari gurunya, guru tajwid. Nah, dan belajarnya kepada guru yang bertajwid pula. Mencari guru nih, jangan guru nang kada bisa tajwid cuk, takutnya guru pian tahu lah izhar. Apa izhar tuh ya? Nah, kada tahu sih din masa tajwid. Pian tahu lah idgham bi gunnah. Pian tahu lah ikhfa. Mun betakon huruf ikhfa ada berapa? Kada tahu juga ya. Nah, itu
kada ahli tajwid gurunya eta. Nah, kan tahu lah. Mad arid li sukun, mad wajib muttasil, mad jaiz, mad iwad, mad tabi'i, mad lin. Nah, wakaf-wakafnya tahu lah pian nang mana nang harusnya bawa wakaf, nang mana nang kada boleh bawa wakaf, nang mana nang boleh betarus. Nah, itu gurunya harus mengerti nih toh. Ilmu tajwid nih toh. Nah, bacaan ikhfa nang kayak apa? Ikhfa itu kan artinya samar-samar. Jadi cara membacanya tuh jangan izhar baraid. Nun mati bertemu za itu huruf ikhfa min zalika. Nah, caranya jangan min zalika. Nah, itu dibaca izhar baraid min. Nah, ada samar-samarnya. Ada iqlab. Nah, nun mati jadi mim mati. Nah, itu tajwid nih toh, ilmu tajwid. Nah, belajar ya Allah kepada guru nang bertajwid juga, bertajwid pula. Nah, insya Allah kalau orang lulusan pondok pesantren, insya Allah di pondok pesantren itu diajarkan tentang ilmu tajwid. Biasanya awaliyah pang neto, mun aliyah tuh ustaz tuh kan ada lagi saya ustaz uliah tuh ada tuh awaliyah, mulai kelas 1 awaliyah sampai kelas 4 awaliyah tuh ada tuh pak tajwid tuh. Nah, bertajwid. Dan segala rukun qauli dalam salat itu wajib bertajwid membacanya. Rukun qauli itu kan rukun bacaan, mulai takbirat ihram 1, Allahu akbar, itu kan bertajwid tuh. Allahnya dibaca tebal, jangan Allah. Nah, itu ada tebal itu. Allahu akbar. Rohnya dibaca tebal. Ya Allah, akbar, kadang akbar. Nah itu wajib bertajwid. Membaca Fatihah termasuk rukun qauli, wajib bertajwid. Membaca tahiyat, terutama tahiyat akhir kan, itu wajib bertajwid karena itu rukun baca. Mengucap salawat ya Allah dalam tahiyat akhir itu wajib juga bertajwid. Makanya jarbian tadi, jangan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, kata-kata makanya itu termasuk rukun bacaan. Salawat di dalam tahiyat akhir itu maka termasuk rukun qauli. Jadi jangan membacanya tak-tak tapi huruf dal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, eta. Ini situ pang nang wajibnya. Namanya tuh sunatnya lagi tuh tambahannya tak. Membaca Allah tuh kan bujur-bujur Allah nih, jangan Allahumma. Nah, ini baca Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Itu kan bujur ya baca ya Allah jar. Tuh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nih baca Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Mana alifnya? Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jangan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah. Alifnya mana? Langsung lam. Allahumma shalli ala. Nah, udah bujur juga tuh. Nah, jadi kita belajarnya nak memujurakan tunggal digitan bacaan kita nih. Mungkin bacaan kita kada bujur. Jadi kita sambil belajarnya hendak memujurakan bacaan kita. Nah, maka janganlah malu. Nah, jangan supan belajar sekalipun umur sudah tua. Kita ini belajar sampai mati. Sudah seorangnya gigi habisan sudah jar. Supan seorang belajar jar. Kenapa? Maka jangan belajar ini anu pada seorang jar. Gengsi seorang jar. Nah, itu sombong namanya lah. Kita belajar itu kadang melihat umur orang yang melajari kita. Yang penting orang ini bisa, orang ini punya ilmu. Bahkan kata Sayyidina Ali, unzur ma qal wa la tanzur man qal. Pandanglah yang ia ucapkan, tapi jangan dipandang orang yang mengucapkan. Orang yang mengucapkan ini bungas kah ada bungas kah?
asal yang diucapkan nih bujur ilmu kita ambil. Jangan boleh aku belajar sama sini itu nampak sini nggak ada bungas ya. Nah, maulah itu. Orangnya berilmu misalnya memandang bungasnya aja. Ya ada orang ketujuh itulah. Aku ketujuh jar belajar sama sini itu apa? Sini tampan jar. Nah, lain sudah itu. Atau misalnya orangnya berilmu tapi kada tampan. Kalau seorang belajar situ jangan apa? Sini nggak ada bungas ya. Nah, lain pulang kayak itu. Maulah kayak itu kita. Yang penting ilmunya itu nah siapakah? Orangnya ini namanya menyampaikan yang ini bungas kalau ada bungas ke pemangkat kalau ada pemangkat kah asal ilmunya bujur kita ambil ilmunya jangan malu kita belajar walaupun sudah tua bahkan lah bila orang tua lah mau belajar itu tandanya tawadhu luar biasa ini sidin kawa manuakan gengsinya tuh nah apalagi hakun belajar kepada orang yang ta'anum pada sidin itu namanya tawadhu man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang tawadhu karena Allah, Allah angkat derajatnya. Tapi kalau misalnya semakin tuha semakin sombong, kadang akun belajar, padahal seorang salah, nah itu kayak kadang mau dapat itu. Nah, kita tuh lah disuruh belajar kalau al ilmu bit ta'allum wal fahmu min Allah. Ilmu itu didapat dengan belajar. Paham kada paham urusan Allah. Jadi kita dituntut karena di akhirat tuh kayak ini. Misalnya kita belajar menuntut ilmu. Lalu takuni, ikam menuntut ilmu lah di dunia nyaman. Kalau kita menjawab, inggih ulun menuntut ilmu. Nah, misalnya kita kada belajar kada menuntut ilmu ditakuni juga kita, ikam menuntut ilmu lah di dunia kada aja. Nah, kita ditiwas kena. Jadi kita kada ditakuni kene, ikam paham lah. Itu kan ditakunin itu karena paham itu dari Allah kita biar betuhuk nih mengaji nih lamun kada diberi paham oleh Allah Ta'ala kada paham kita jadi paham itu terserah Tuhan gitu nah yang penting kita belajar jadi walaupun kita seumur hidup menuntut ilmu kada paham-paham kita sudah menunaikan kewajiban kita biar kita kada paham kita kada dituntut di akhirat kadang-kadang kayak itu ikan nuntut ilmu lah nuntut ilmu ay paham lah kada paham pak tanpa malaikat kada itu ini kan anu aja ditakoni nuntut ilmu kada nah itu aja paham kada paham itu kada takoni karena paham itu Allah Ta'ala yang beri jadi kada apa-apa artinya bila kita nuntut ilmu itu kada paham kada apa-apa tapi mudah-mudahan paham ya Allah nah sekalipun umur sudah tua karena malu di sini tidak disuruh kita tuh malu mengerjakan dosa, malu berbuat maksiat, malu itu membuka aurat. Tapi kalau napnya penyawa aja kada turun pengajian atau kada mengaji, supan dejar, apa Tuhan sudah ajar. Supan itu kada disuruh. Seharusnya jangan supan, nuntut ilmu itu jangan supan. Biar Tuhan, ya, biar bakesot ibaratnya, biar nang belajar ini anu pada seorang misalnya, biar misalnya ibaratnya tuh. Biar kita nih sudah tahu itu ilmu itu kada apa-apa bagus saja kita turun pulang nang kayak ulama-ulama kita di Martapura kan nang guru Syukur guru Salman Jali itu kan paguan guru Sombol tuh tapi pas di akhir umur sidin hadir juga majelis guru Sombol kan artinya menuntut ilmu lawan murid sidin nah itu namanya tawadhu karena nang dicari itu pahala keampunan Allah mau mencari ilmu pengetahuan sudah tahu ya sidin kita biasanya sudah tahu aja ilmu itu kenapa kita mau turun kita mengharap ridha Allah supaya kita ini menuntut ilmu terus kepada akan menuntut ilmu terus sampai ke mati nuntut ilmu nah kayak itu nah jadi malu di sini tidak disuruh apa aja situ aja kada terlihat ya tolong kamu sih supan seorang jar jadi lihat nah itu lain supannya itu kada disuruh itu lain gini lah kenapa situ jar raminya situ orang bedom situ kada turun supan seorang ya nah supan itu disuruh supan maksiat itu disuruh nah rukun kelima termasuk rukun sembahyang ruku'
Ruku'. Ruku' ialah membungkuk ke depan sekira-kira sampai dua telapak tangan akan dua lutut, sekalipun tidak meletakkan kedua telapak tangan pada dua lutut pada perbuatan. Nah, jadi rukun yang berikutnya, rukun kelima pada rukun sembahyang sesudah membaca Fatihah itu rukuk kita. Rukuk. Jadi arti rukuk itu membungkuk ke depan sekira-kira dua telapak tangan kita nih sampai ke kedua lutut. Nah, sekalipun kada mandak, mandak di sinilah sunat jalah. Wah, misalnya biar hendak kayak ini aja sah aja bang sembahyang. Cuman menunduknya nih supaya sempurna kita menunduk sekira-kira tangan kita nih sampai ke sini. Amun tangan pian lah di sini lah. Nah, tuh ini kan sempurna nih rukuknya nih. Atau tangan pian bisa ke sini, itu lebihan. Kada sempurna juga terlalu menunduk namanya. Di sini kada sempurna juga mandak tangan, di sini kada sempurna juga. Tapi nang idealnya, nang pasnya tangan kita mandak di sini nah. Itu insyaallah pas saja rukuk kita nih. Rukuk kita nih. Nah, sekalipun ya tadi kada mandak tangannya mandak di kedua lintuhut nih telapak tangan ini sunat aja. Amun seandainya belapas kayak itu nah, kada apa-apa sah aja. Cuman nyamannya kayak ini. Nah, itu nang pasnya rukuknya. Kalau sholat berduduk, nanti kita sembahyang berdiri itu kisahnya lah tadi. Kalau sholat berduduk maka rukuknya dengan membungkukkan badan lah, membetuli dahi dengan lutut jika diulur tali atau benang dari dahi. Nah, jadi namun kita sembahyang berduduk, contoh misalnya sembahyang berduduk tuh yang paling abdal duduk iftirash namanya nih. Duduk tahiyat awal, duduk antara dua sujud kayak ini kalau. Nah, kita kan sembahyang berduduk, misalnya kita kalau berdiri. Atau bisa juga kawai berdiri tapi sembahyang sunat kan boleh aja berduduk sembahyang sunat. Nah, jadi kita cara rukuknya tuh Allahu Akbar. Nah, dahinya nih apa tadi? Membatuli dahi nih dengan lutut. Nah, lutut nih seandainya benang atau diulur nih rata nih ke sekira-kira kayak inilah membatuli lutut. Nah, i'tidal sami Allahu liman hamidah i'tidal. Nah, sujudnya amun kawa sujud kalantai lah, sujud kalantai kita. Amun kawa sujud kalantai sujud nang kayak biasa. Tapi lamun misalnya kita nih kada kawa karena awak sakit ke penyakit napakah kada kawa sujud ke lantai. Nah, sujudnya tuh lebih menunduk daripada rukuk tadi. Misalnya rukuk kayak ini, sujud kayak ini. Nah, menunduk juga nah. Duduk antara dua sujud, Allahu Akbar. Sujud kedua kayak ini. Allahu Akbar. Itu cara sembahyang berduduk. Tapi tadi lamun kawa sujud ke lantai tadi sujud ke lantai. Mun kada kawa ya nang menunduk tuh lebih menunduk daripada seandainya rukuk kayak ini, sujudnya kayak ini. Nah, kayak itu. Aturan pada rukuk. Nah, ada aturannya, caranya kayak apa nang bujurnya. 1. Waktu hendak rukuk mengata Allahu Akbar, itu namanya takbir intiqal. Membaca Allahu Akbar waktu rukuk itu kada wajib lah, sunat aja. Nah, jadi misalnya orang kada mengucap Allahu Akbar itu sah aja. Terus sunat mengucap Allahu Akbar supaya tidak kosong apa gawian kita dan semuanya daripada zikir. Allahu Akbar. Nah, sunat Allahu Akbar. Sambil mengangkat kedua tangan. Nah, sunatnya kita rukuk tuh sambil mengangkat kedua tangan. Misalnya asalnya kayak ini kalau. Nah,
Allahu Akbar. Nah, itu. Mau berdiri aja contoh akan ya Allah. Saya kayak ini ya Allah. Allahu Akbar. Nah, pas barnya tuh pas kita sempurna rukuk nang kada nang tadudi tah. Kada kayak ini nah. Allahu Akbar. Itu tadudi ngarannya. Itu ibaratnya kayak kosong. Sarukuan tuh daripada zikir supaya jangan kosong daripada zikir nang barnya tuh pas kita tuntung rukuk. Ya Allah, jadi sunat mengangkat tangan tadi. Allahu Akbar. Nah, ya Allah. Jangan juga tadudi Allahu Akbarnya. Misalnya ini. Allahu Akbar tadudi pulang nih tuh. Nah, jadi mengangkat kedua tangan disertai dengan mengucap Allahu Akbar. 2. Meratakan belakang dengan leher. Nah, waktu rokok itu kan coba lihat Bang rata lah. Nah, leher ulun nih lawan belakang ulun nah kayak itu. Kira-kira aja Bang lah. Artinya mata kita nih melihat ke tempat sujud. Amun kita nah kayak itu. Tuh ada rata ngarannya. Ini nah, pina mencungit ke atas kepala. Atau kayak ini. Nah, ada rata. Nih pinggulu ini pinggulu nih, leher nih rata lawan belakang nah. Nah, kayak itu. Supaya makanya mata nih kita canggih tempat sujud. Nah, kira-kira kayak itulah, kira-kira. Itu termasuk sunat jualah meratakan belakang dengan leher. 3. Meletakkan kedua telapak tangan ke atas dua lutut. Ya tadi mandak kedua telapak tangan nih di atas dua lutut. Itu sunnah juga. Itu kan wajib Bang gitu. Cuman bagus juga we sunnah. Jadi ngini nah yang diandak lah nih telapak tangan ngini nah. Nih telapak tangan ngini nah. Diandak ke lintuhot. Nah, kayak ini. Nah, kayak itu. 4. Jari-jari tangan diuraikan, jangan rapat dan jangan jarang. Waktu kita mandak nang kelintuhot tuh nah pertengahan aja jangan juga terlalu jarang kayak ini kan. Jangan kayak ini. Jangan juga kayak ini. Ini terlalu rapat gini, tapi sedang aja. Nah, sedang aja. Waktu kita mandak kedua tangan di kedua lintuhot itu jarinya sedang aja. Diurai, maksudnya diurai itu kan ada digenggam kan? Diurai itu diurai jari-jarinya jangan rapat, jangan jarang. Mata tetap memandang ke tempat sujud, jangan memandang ke arah kaki atau lainnya. Ya dijorong waktu rukuk aja melihati kuku seorang, kada melihati tempat sujud nah tetap. Amun melihati kuku Bang, kada batal kada. Cuma sunatnya melihat tempat sujud. Nah tempat sujud. 6. Ini wajib Bang nih. Wajib bertumakninah. Bertumakninahnya pulang dengan yakin pulang tumakninahnya nih. Makanya jepian tadi bila kada bertumakninah ya nang jadi maling mengorupsi tumakninah. Nah, wajib bertumakninah beganas setumat. Beganas supaya bertumakninah baca ninah. Nih, 7. Membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Membacanya 3 kali. Membacanya 3 kali, membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Insyaallah bertumakninah orang itu bila membacanya bujur-bujur. Biasanya bila kada bertumakninah tuh kayaknya kada bacaan. Ya kada bertumakninah. 8. Jangan ada ruko itu dengan tujuan yang lain daripada ruko. Jadi kita bertunduk tuh desan nih tujuan kita desan ruko.
Bukan berarti kita harus berniat kayaknya saja kuruku konol kada kolon itu. Dorongan hati kita hendak kuruku tuh niat sudah. Jadi jangan kayak ini misalnya haratan tuntong bang sudah membaca Fatihah. Salahnya ditunjuk kawan di belakang. Tuh tunduk ini dijadikannya ruko nih tuh kelawa. Karena inya tunduk tuh karena ditunjuk kawan. Itu harus berbulik tuh ke asal tuh bahasa ruko tuh. Atau misalnya dikahanakan kah begaya lalu tergipak seorang lalu tertunduk ke ini lalu langsung dijadikannya rokok kada sah disalahjurakannya rokok kada sah nanginya nang ditunjul orang lalu tertunduk nih berarti nya mun ditunjul orang lalu tertunduk tuh berdiri ya bahasa air rokok Allahu Akbar. Nah jadi bertunduk tuh memang tujuannya rukuk bukan tujuan yang lain. Bila tujuan yang lain kada sah rukuknya bukan batal sembayangnya lah. Mau kada sah rukuknya diulang rukuknya. Nah itu mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan diberi paham oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita sebarataan kaum amalakan, mudah-mudahan kita sebarataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah.